Igreja Parókia Dare oferese rai ba governu hodi konstrui postu saúde, tanba postu saúde tuan kondisaun la di'ak ona. Postu saúde Dare ne'e harii iha tempu okupasaun Indonézia, no iha tinan 2002, governu liuhusi Ministériu Saúde halo reabilitasaun ba postu antigu ne'e, hodi fasilita komunidade atu halo tratamentu saúde, maibé daudaun ne'e ho kondisaun postu saúde ne'e la di'ak ona. Tanba ne'e autoridade lokál no komunidade iha suku Dare hasoru Amu Pároku Dare hodi oferese rai atu konstrui postu saúde foun iha aldeia Bebatua, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, no iha sesta ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, halo lansamentu hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun foun postu saúde ne'e. Hafoin lansamentu, Francisco husu ba kompañia atu halo obra ne'e ho kualidade, nune'e bele utiliza ba tempu naruk. Saúde iha Dare ne'e, por enkuantu, antes ne'e, ita iha duni postu saúde ida, maibé nia kondisoens maka labele atu utiliza ona, entaun xefe suku ho nia konsellu de suku iha ne'e, sira deside halo fali foun ida. Entaun, ho ida-ne'e maka orsamentu ba 2024 ne'e ita prevee, i ohin tama 2025 ita implementa. Ne'e halo duni iha ne'e, liu mós husi oportunidade ida-ne'e, husu ba kompañia atu kumpre kontratu ne'ebé mak iha, durasaun tempu ne'ebé mak fó, halo favór kumpre ba, i ao mesmo tempo tenke haree mós ho nia kualidade, la'ós tempu ne'ebé mak ita duni, maibé haree mós ho nia kualidade, husu ba komunidade sira iha ne'e atu bele ajuda, kontribui para atu bele konstrusaun ne'e la'o di'ak, la'o tempu, tanba referénsia balu iha ona, kuandu halo hanesan ne'e, halo iha ne'e, Ermera, iha parte-parte sira balu, wainhira kuandu projetu ne'e la'o, difikulta ne'e iha badaen sira, iha traballadór sira ne'e. De vez em quando halo servisu, de repente, ida-ne'ebá mate, hotu-hotu ba hotu, entaun abandona halo projetu. Autoridade suku Dare hamutuk ho komunidade prontu atu servisu hamutuk ho kompañia hodi bele finaliza obra ne'e tuir kontratu ne'ebé iha. Totál orsamentu ba konstrusaun postu saúde ne'e hamutuk rihun 100 resin, ho durasaun tempu fulan 3, hahú husi fulan Setembru to'o Novembru tinan ne'e. Iha suku Dare durante ne'e postu iha. Kuaze postu ne'e tinan barak reabilita hela. Ida mai reabilita, reabilita. Entaun to'o iha tempu ida-ne'e, ha'u nu'udar xefe suku, rona rasik husi ita-nia parteira sira, doutora sira katak ita-nia fasilidade saúde ida-ne'e ladún di'ak ona. Tanba estragus husi natureza, ai-hun boot ida-ne'ebá mak estraga hela. Ita buka meius oinsá, iha fali hanoin xefe aldeia sira, oinsá ita halo konstrusaun foun. Entaun, nu'udar xefe suku tenta ba iha PDN, oinsá bele hatama proposta ba. Iha ne'ebá Konsellu Konsultivu enkontru, suku Dare mak liuhusi projetu ida-ne'e. Entaun iha loron ida ohin ita implementa primeira pedra. Iha ne'e sira fó durasaun servisu, iha ne'e fulan 3. Iha ne'e kompañia hakarak mós duni tempu i kompañia mós sei haree mós ba nia kualidade. I kompañia mós presiza servisu hamutuk ho autoridade sira-ne'e, no tékniku munisípiu, tékniku obras públikas, para mai haree servisu ida-ne'e hodi di'ak. Tuir informasaun husi enjeñeiru Autoridade Munisípiu Dili, postu saúde ne'e sei kompleta ho fasilidade públiku, hodi fasilita pesoál saúde no komunidade atu halo tratamentu saúde. Suku Dare iha aldeia 10, uma-kain 800 resin, ho totál populasaun besik 4000. Ekipa kobertura, GMN.